Sen miydin Nezih? Ya olmasa mıydım İnci? Abla. Ya ben Ömer gelecek zannediyordum Seda'yı almaya da onun için. Gelsene. Ömer okulda, fotoğraf kulübünde. Deli gibi çalışıyor. Biliyorsun yarışmaya az kaldı. Nasıl ya? Ömer hala orada mı? Ya bu kadar saat. Ya başına bir şey gelmiş olmasın. Ya telefonlarıma da bakmıyor. Sen bir an önce hazırlan da çıkaralım adamı oradan hadi. Ömer, yakabilir miyim? Yak yak. Ya sana gerçekten inanmıyorum. Ya bu kadar saattir sen burada mıydın? Ne oldu ki? Ya ben seni çok aradım. Telefonlarıma da bakmayınca merak ettim seni. Dedim ben sana kızım kesin bizimki yine dalıp gitmiştir diye. Ya kusura bakma Seda ya. Hakikaten dalmışım. Zamanın nasıl geçtiğini anlayamadım. Ömer, sen bunu basmışsın. Hı. Ya bu çok güzel olmuş. Nezih baksana. Gördüm gördüm. Bu da bugünkü kız galiba. Hı hı. Aynen. Yalnız hocam kızın kendine göre bir havası yani kızın gözleri kız güzel. Hakikaten güzel ya. Ya fotoğrafın da böyle kendine has bir duygusu var. Gitmekle kalmak arası bir şey. Size de öyle geçmiyor mu? Hayır. Yok hocam biz sanatçı olmadığımız için hani bize geçmedi. Onu anca siz görürsünüz. Ben yol görüyorum. İşte bavul görüyorum. Kızın saçları kız güzel. Evet abi. Sonunda istediğim fotoğrafı çektim. Yarışmaya bununla katılacağım. İyi. Tebrik ederiz. Yani umarım dereceye girebilirsin. Sağ ol. Umarım. Hadi okulu kapatacaklar burada mahsur kalacağız hadi. Tamam gidelim. Gitmeden bana uğrarız değil mi? Ben bir üstümü değiştireyim. Olur. Hadi. Okey. Hemen geliyorum.